Thaij nej cov maquillage. Saib mus saib los rov qab mus saib tom no. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo. Ua nyuam Hmoob mas zoo nkauj kawg li os yom. Neb muag ib hau li cas? Neb muag ib hau li cas? 15 los? Koj tias 15? Puas muaj xim xiav xiav na? Xim xiav, tsis muaj, muaj xim paj yab, muaj xim li no, xim ntshav ntshav li no. Tus tsis muaj xim xiav ne yom? Xim xiav xiav muaj thiab tab sis Os, kuv nyiam xim xiav xiav thiab. Ces muaj qhov xiav tab sis mas muaj qhov xiav li no. Kuv nyiam kom nws xiav xiav kiag na. Xiav xiav kiag tsis muaj. Koj tsis tshawb zoo pliag muaj ib lub rau kuv lawm. Ua tsis muaj li koj hais lawm. Tsis muaj. Xim xiav ntawd tsis muaj. Xim xiav ntawd tag. Muaj ib lub paj paj yeeb rau kuv sim saib puas yog lub no na, paj yeeb na. Los tsis yog no. Nej ua